Doakan kami beremu. Sehat-sehat. Rezeki yang banyak. Asa ro ma dohot tulang i. Uma tulang i. Salam tu tulang, salam tu tulang. Iya, hal. Apalagi na tulang. Yang penting na tulang do haolonmu. Anggo tulang i baru hal tu hamu. Asa las tu haran non. Kan? Ido. Kan tulang i kan. Jadi. Hal. Iya. Biar dapat kau boru tulang. Ini lagi. Tu dia pe mangalangka, ibotongku, laengku, tusi ma dapotan pangomoan. Hei, betul. Songon i ma di bere nami. Asa tangi nami tong Tuhanta Debata, anggiat ma di bere nami, di na marsikola, ditambai bisuk, di na tamat, dipatudu Debata ma parkarejoan. Asa anggiat adong na hamuhal ni bere nami tu joloan on. Asi ma Tuhanta, ditambai ma ganjang ni umur, hahipason di bere nami. Laos songon i ma di angka amangboru nami na marhahamaranggi. Nunga uli ulaon dipature hamu angka amangboru nami marga Manalu. Asa didok na tua-tua, tangkunak ni Sibaganding di dolok ni Parlindingan. Horas do hamu angka amangboru nami marga Manalu. Ala bereng hamu denggan marsipairing-iringan. Ima tutu. Sahat ma tong solu tinogu ma tu bontean, nunga sahat tu solu hami, batu solu pampus hamu amangboru nami marga Manalu. Saluhut ma tong hita gabean jala horas. Ima tutu. Jadi songon i ma, marpara ma hita ampara sidoli nami ate. Ampara sidoli marga Sihombing dohot Simanjuntak. Nunga las roha nami di na hujalo hami do batu sulang ni pahompunta. Balga do hujalo hami ampara sidoli di amangborunta Manalu. Alai songon i ma amangboru, ampara sidoli, nunga hupangku hami di ulaonta sadari on. Tung songon i pe annon pasahat hami songon tintin marangkup las ma rohamuna. Otik ndang sihataon, godang ndang sipujion. Molo tung songon i pe annon pasahat hami tu hamu ampara sidoli nami songon tintin marangkup on, las ma rohamuna. Didok na tua-tua, tintin na tinopa, golang-golang do ia homparna. Otik so sadia tintin marangkup na hupasahat hami tu hamu ampara sidoli nami. Tuhan Debata ma anggo pasu-pasuna. Pasahat ma. Pasahat ma, Amang. Las ma roha ampara sidoli ate, manjalo. Gabe, jalo. Annon pe marsialangan hita. Annon pe. Ma. Di ho. Ito. Di ho laengku. Di saluhutna rap. Tung tangkas nunga i hujalo hami dison. Ala i ma sinamot naung pinasahatmu tu bapa dohot tu uma. Laos dilehon di hami deba sian sinamot na pinasahatmi. Nunga las rohangku manjalo on sian donganku tubu marhitehon ho daborungku. Anggo na parsadanan sohot ho tu laengkon, hudokkon do tu ho. Molo ho di jolo ni bapa do ho boru Aritonang manang boru Ompung. Di baga alai anggo di jolo nami boru Hombing do ho. Jala tarida do ito. Songon i. Jolma na burju. Nang saksihon hami sian si Hombing. Jadi on pe ito. Gabe ma ho. Tambana ma ito. Panjang ma umurmu pe. Tong ni angka berengki dohot ibotongki. Jadi molo tung pe na nuaeng songon i hudok hami tu ho. Ba, horas ma ho da itongku ra. Jadi songon i ma nang di ho, amang. Gabe, amang, gabe. Molo apala di barisan tingki on, marhahamaranggi ma hita marhitehon ni on borunta on. Gabe, amang. Jala songon na nidokmi do, amang. Ia molo tu borunta on, ia ho di jolo, hami ma di pudi. Ia hami tu di jolo, pandok hamu ma di pudi nami, i ma paboa. Gabe, amang, gabe, amang. Jadi on pe i, nunga tung las rohangku. I ma di sinamot dohot juhut i ma upa suhut i nangkin hujalo hami sian hamu marhite borunta on. Patongtong dohonon nami ma. tu Amanta Debata, sai tu panjang ma umurmuna, amang, tu panjang ma tongtong umurmuna, angka inang. Jadi on pe nuaeng, asa husorsori hami ma hata nami on tu boru nami dohot tu hita saluhutna. Asa bintang ma na rumiris di dolok ni Purbatua. Tu tingki na mangihut on, tubuhonon ni on ma borunta on. Anak riris tamba ni angka borunta i. Boruna. Asa hupadua hali ma songon na nidok ni situatua. Asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Saluhutna di hamuna pomparan ni namboru. Horas ma hamuna di huta. Horas ma. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga hujalo hami, hita suhut sahat di dongan nami tubu marhite on ho ito. Sahat ma horas jala sahat ma tu panggabean. Parmusik nami. Asa hujalang hami, parmusik nami, baen memang musikna. Di hita sadari on, las roha nami, hulahula marga Batu Sulang. Nang pasahat Batu Sulang ma hela nami, boru nami tu hami. Nunga tubu da, songon i, jalo hami Batu Sulang ni boru nami. Amangboru, namboru, dison nang pasahaton nami ma ulos pansamot. Asa ma samot ma angka na uli na denggan. Jangka hami angka amangboru ate. Asa amangboru, songon hata ni natuatua. Andor hadungka tu boto ni lombu, andor hatiti tu boto ni. Karena asa ma jumpa amangboru, namboru, sahat tu na marhirim, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Pande nami, baen jo amang, denggan baen, sahat pansamot. Ayo, ulos pansamot. Denggan ate. Ulos ganjang rambu ma on, ompungta lecet ni umur, ompungta lecet ni umur, songon i nang tu pinompar. Sai ulos na hapal ma on, hapal ma on horong di tonga-tonga ni keluargamuna. Sai ulos na tanggo ma on, patanggoon, pansaripeon di angka amangku, di angka berengku. Jadi, martangiang hita tu Tuhan i, anggiat ganjang umurmuna, sehat-sehat hamu, songon i nang berengku bapa dohot berengku boru, ba, sai dapot keselamatan di rohamuna, boi muse hamu pasonangkon natorasmuna, ya. Boru tulangku. Jadi ndang boi ro tulangmuna, ndang boi ro inang bapamuna, tangiang ma pasahat inang bapamuna. Nah, lagi penataran keempat. Jadi di musik nami. Naeng pasahat. Lanjut malah. Naeng pasahat tu nami. Rekam aja musik nompar tu si. Iyo. Sai pinarsinta do asa unang tubu parbadaan. Boi nian masianjuan hita dainang na marsaripe. Ai i do bunga-bunga ni parsaripeon. Tung mansai denggan do i hita dainang tarpasupasu. Jala hita marundu na so jadi sirang hita sogot. Ianggo so sinirang ni hamatean. Alai unang ma sai dijujur ho. Nang pe ahu na sala, anju ahu inang di gellengku. Ai i do bunga-bunga ni parsaripeon. Ro do hami, Amang Ferdinand. Ima, nomor satu, Amang Ferdinand. Parjolo ma on, tulang hombar. Ulaon, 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 hombar. Habis itu, buka ma on, mata ma on. Hombar tandana, nang nian sama tandana. Iya, ulaon ni malalu do hamu. Sai mantan, mantan sosok ma ulaon. Manguras keturunan, dohot angka dagingmuna, dohot angka saras, dohot angka bere niba. Tu ho ito. Langko ito, ito, ito. On ma hami dawa. Jala ho muse pangutup ho sian sude, sude. Sian sudena. On ma hami dawa. Ito. Jadi ketika on, betul, betul, on. Ketika sama tutup, betul, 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 betul. Aku harus betul. Adong kan bikin bibit dari nibo na langsung aku bisa ngamu. Mengoni mo jo angka sana. paisonison berengku sada nai. Mangisong ma i, sehat-sehat ma i, di pangarantoan. Pulut atau lang ini? Tiup inang ma, tiup. Ini doang muris mampenon, Pak. Baen ma, baen ma boras piri. Nang tulang. Oke. Ya. Dulu, Pak, nai, Pak, Pak, nai. Pamarai, ini pamarai. Ah, sorry, Pak. Oh. Jadi, ada saat ini itu rumah. Nang na so martua ma amangboru, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Mas Yusu. Sahat. Sitiampang ma siapirang. Ah. Ada buka tugu-tugu ni lombu, ada hati tugu-tugu ni lombu. Nang na so martua ma amangboru, na amangboru sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ulos tu ma. Sitorop rambu. Asa tu joloan on, torop ma angka pomparanmuna, jala hapal ma na laho tanom siulaonmuna. Asa dohonon songon hata ni natuatua, pinantikhon hujur di jolo tapian, tu dia pe angka amangboru manangka tusi ma dapotan pangomoan. Mas. Ulos ma. Yo, ulos ma. Sorpi ma sada tulang, sorpi. Sada. Alai, Pak. Iya. Nunga pe moru ate. Dung pasahat ulos. Asi ma tong roha ni Tuhan. Mangulosi tondimuna ma i. Asa didok natuatua, sahat ma solu tinogu tu marsian, pasahat hami ulos on, saut ma hamu gabe acara. Ma tutu. Iya. Nunga sahat be lae ito na pinasik hami. Asa i longon hubereng hera na biar do iboto tong. Talumobi laengkon iboto do. Erang naron pe pasahat. Juhut tu hilangkon na rohana. Songon na biar parsip. Alai do sada don. Nunga hubereng be las ni roha ni laengkon iboto, nunga mengkel be ibana mangadophon hami hulahulana. Sehingga ma tu joloan on. Ita pe Tuhanta las ni roha. Ita pe angka pansamotan dohot ganjang ni umur ate, ito da lae da. Parhitean do lae do itongku ulos on. Tanda ni holong nami tu hamuna. Asa tu joloan on, asa sada hamu, sada tahi, rap manimbung tu toru, rap mangangkat tu ginjang. Dia pe angka na hurang di parngoluon on, tongtong ma sada roha sada tahi ma ate lae da ibotongku da. Jadi nunga sahat be sude adat na gok i tu hami hulahula manang sunggu. Pasahaton nami ma ulos, ulos holong ma i tu hamuna lae nami dohot boto nami. Jala sada sidohonon nami. Asa lam ringgas ma laengku dohot ibotongku tu angka ulaon. Tarlumobi ma ulaon ni hulahula Aritonang. Ompu Sunggu, Raja Guguk Simaremare. Di huta nami, Desa Siabulutu, ndang kebilangan Ompu Sunggu Aritonang. Ro hamu maradat tusi. Ate, ito da, molo hamu ate da hamu be molo huta nami kan? Ima. Jadi asa songon na las roha nami, pasahat hami ulos on, asa mangulosi tondimuna ma ate lae da ibotongku da. Jadi amang pande nami. Hami pasahathon ulos ma tu lae nami dohot iboto nami. Baen ma na tabo i. Sae tulangta, jala na marungkun, angka na mangian, denggan do sude. Jadi dison ro do hami, angka paribanmu, molo laho mambaen ulos. Jadi dison, na siap be hamu, hami laho pasahathon ulos ma tu muda, anak na mangulosi badanmuna, anggo mangulosi badanmuna Tuhan i do. Panjang ma umurmuna, ate, panjang umurta. Jadi disi angka anakta, pintar-pintarlah ya mengikuti orang tua ya. Ya, Tuan. Jadi dison, parmusik, laho pasahat nai ma ulos. Memang, tapi. Jakarta tong, sana kita, on ma na didok na pembayaran kredit macet. Iya. Pembayaran kredit macet do. Dengan lunas be. Ada rasanya, masa be ditandatangani, masa no foto sasintongna. Alani, tamba-tamba ma pancarianmu tu joloan ni ari on. Ate. Las ma rohanta disi. Ro do hami, i ma saringkat ni Lae Sibulan, ndang i na sasaringkat do hita. Alai kewajiban nami taringot na sasaringkat hita tu lae, nga ingat hami. On kewajiban nami sian Lae Sibulan do nama. Nami. Maksudku si, ison do sude, ison do sude. Pasahatonku do nang sejak aku ndang donganku sada i. Jadi, parjolo hatahononku, i ma sian saringkat ni lae ma jo. Ison jongjong do hami, hami na sasaringkat dos roha. Hombar di kesepakatanta di parpunguanta angka di ulang tahun, molo adong angka ulaon silas ni roha, sidok ni roha, tetap do padalanonta satinggal ni saringkat i. Jadi, dison nga diparpungu hami songon kewajiban ni saringkat i na laho sipasahaton nami. Molo tung pe na adong na hurang lobi, adong do catatan di bagasan i, hepeng na i ma buat hamu, pargunahon hamu, karotas na i ma pargunahon hamu, gabe manumbuk sampah, asa adong ingot-ingot di hamu. Jadi, sidohonon nami, taringot di statuta ni saringkat, na boi na laho pasahaton nami tu hamu lae dohot ito, asa dohonon ma songon nidok ni situatua, tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna, songon i pe, godang otik na pinatupa ni saringkat i, sipasahaton tu hamu, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Jadi dison sian saringkat ni Lae Sibulan do ma hatahononku, i ma taringot di saringkat. Sian parboru pe do. Jadi, songon na somal. Jadi kebetulan on, molo na ison pe angka dongan sasaringkat i ma dos roha, jolo huparahon ma jo saotik ate, mangido tingki ma jo. So. Jadi godang do pertanyaan na saleleng on. Boasa mardalan? So na pamuli boru, ibotona do. Oh, anggo alus ni, unang pola sisada-sada hujumpangi hamu angka dongan saringkat. Lae on do na manghasuhuthon. Jadi ibaratna na pamuli boru do lae. Anggo di jolo ni abangna on, ndang mardalan on. Jadi lae on do na manghasuhuthon. Jala tangkas do taboto, lae on do na nangkaning pasahat ulos pansamot, ulos hela, mandar hela, ro pe manungkun utang tu jabu ni lae on do. Jadi, di hita na sasaringkat unang pola lulu-lulu rohanta. Molo di, konon ma, alana on na pasahat batu sulang ni pahompu nama ate. I do, i do, saut. Ndang bintang na rumiris be dohononku. Jadi, andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku pairing-iring pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Taringot nila ni ulos. Dohonon ma songon nidok ni situatua, tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe ulos na boi tarpatupa ni saringkat i tu hamu, lae dohot ito, Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma. Ala pasahat ulos ma hami. Baen ma, nggil ma baen suarana, bagak suarana. Ndang pola sahat tu negeri Belanda. Ai jolo ni Belanda. ompu ni bapa si nomor tolu. Ni on tante on, ni on tante Winda, tubu ni bapa si nomor lima. Lima ompungmu. Siampudan, lima namboru nami. Ni sai boto ho, asa boto torang gellengmu. Ai boha ma sioli taruan, asa botomu patuturhon. Ai, ni on parumaen ni namboru si nomor opat. Parumaen ni namboru si nomor tolu. Kan? Nomor dua, ia Jibata, siangkangan ni Tomo, 10 tubu ni ompung nami. Asa boto ho, bo patorang ma songon i tu anakkonmu, ate. Alai nangkin na ra hita i di rohangku, ndang dilehon ba jambar ni pariban ni omakna ba. Na rohangku taon songon na hutaon i, i ma dohononmu tu gellengmu, burju ma marsikola, ate. Molo nga burju marsikola, adong ma karejona, ate. Burju ma molo nga markarejo, burju ma loyal untuk bekerja, ate. I ma tangiangmu na dua, ate. I ma pangidoanku, i ma singotonmu. Jadi on angka anakku, molo hubahen sada-sada on mulai tong si Parli, si John, ate, hubahen sude, ate. Dulu rumah kalian kan belakang rumah ompung kan. Dia tahu aku tahu betul aku. Jadi kalau penderitaan kita dulu yang pertemuan itu, yang itulah membangun semangat kita untuk maju, ya kan? Itulah membangun semangat kita untuk maju, kita keluar kita dari penderitaan itu. Sekarang kita tanya orang, mana pinompar Ompu Ria? Udah seluruh Indonesia udah ada, kan? Ya kan? Dari Sabang sampai Merauke ada, ya kan? Jadi kita sidohononku tu hamu keluarga Manalu, ate. Masiamin-aminan ma hamu, masitungkol-tungkolan. Ajar-ajar di hamu borungkon. Mungkin hurang ma dope anggo i paradaton manang i partuturon. Molo hurang ba, naik-naik ma hamu sian tuan, ate. Ba, nang hata ompu nami ate, nang, ba, jadi hamu ma, alana hami holang do, hamu nama hatoran na ison. Molo hami holang do hami na siantar sude. Jadi i ma songon hata ni sian adik ni umakmu ate, nang. Songon ulos, supaya ulos las ni rohamu, ulos na ganjang, siganjang rambu. Asa ganjang ma umurmu antong jala sitorop pinompar hamu. Songon situatua ma dohonon nami. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma bere dohot ibeberengku, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat-sahat ni solu, pasahat hami annon ulos on, sahat ma hita tu parhorasan, tu panggabean, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Boti ma hata sian tulang. I ma sian tulang Raja Gukguk. Jadi annon pasahaton nami ma ulos pribadi nami. Baru pe annon dipasahat ma muse ulos sian punguan i. Punguan ni Toga ni Tonang. Baru tong on angka na songon na denggan huta i, ba diulosi hami hamuna, adong do annon anggaran dasar nami annon angkon pasahaton nami ma tu ibotom, tu si Bulanda. Dia udah songon na haram ate. Olo, ai si Bulanda di tanda tolong. Jadi apa ada cek rohana. Kebetulan hudok husungkun do, denggan do husungkun. Ai, ompu aha do ba, badok tuang ningku. Dari mana? Jadi sadinok sapaua tu ai, dohononku do si Bulanda. Jadi songon i ma ate. Asa hatop ulaonta on, on pe pinasahat hami tu bona tulang, bona tulang, Simaremare, anggi doli Simaremare. Tong do sian Aritonang i. Tangkas diboto hamu ate, lae Pandu ate. Molo boi pangidoan nami, siap pangidoan ni ompungmu, ompungmu jo ma ate, sian bona tulang ni bapa na inang, ate, ito. Molo siap pangidoan nami, dohot hamu punguan ni Aritonang naung di Sukadaya on ate, ito da, lae da. Sasada rohanta, mangula boru Aritonang i, ima nangkin Ompu Sunggor Raja Gukguk Simaremare. Ima pangidoan nami ate, ito. Jadi, dison hami sian bona tulang ni si Bulanda, Ama Dedi, si Bulanda ningku ma aja, nga gelar si Bulanda dison, Sukadaya on. Ido. Dison ro do hami bona tulang sian Simaremare da. Mambuat ulos, ima dohot paradaton nami nangkin, dohot angka ututu ni ompungmu, nantulangmu. Nga hupasahat hami nangkin. Sude hata nangkin, nga hupasahat hami angka hatana i. Jadi nangkin ito, sonari hata ni ulos i ma pasahaton nami, dison do angka ompungmu, nantulangmu, dohot angka paribanmu tong dison. I do. Sadohonon nami antong songon hata ni ulos i nangkin ito. Dohonon nami ma songon hata ni situatua. Asa andor hatiti ma togu ni lombu, Andor halumpang togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma tong ibotongku laengku. Paihut pahompu, pairing-iring anak. Sahat ma tu marnini, sahat ma tu marnono. Pinantikhon bujur ma tong di topi ni tapian. Tu dia ma ibotongku dohot laengku mangalangka. Sai tongtong ma tusi baru. Asa lombak ma silinjuang, lombak songon i baboan. Horas ma tong na tading di huta, suang songon i ma nang di pangarantoan. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ni tu bontean. Pasahat hami ulos sabona tulang. Sahat ma hita tu panggabean. Sahat ma tu parhorasan. Huhut ma tong dipasu-pasu Tuhan. Ama ni Paldo iboto nami. Tung las rohamuna, las do tung roha nami. Nga tarpasu-pasu be hamuna sian na torpi, tarlumobi tong sian Tuhanta. Las i do di hamu ibotongku dohot laengku, las jongjong do hami sian hulahula naposo ni marga Simanjuntak, merangkup ma i sude, molo tung pe so ro, las ma roha disi, hita ma ganjangkon i. Alai parhitean do mangalap pasu-pasu, asa tung dapot di hamu songon pandohan ni na matua i. Asa ganjang aek ni bondar tu aek ni sumur. Siganjang umur ma tong ibotongku na dua dohot laengku. Tio-tio ma tong sahat tu pansarian. Asa sahat solu sahat ma tu bontean. Pasahaton nami ma ulos sitorop rambu i. Tuhanta ma tong anggo na mamasu-masu. On pe hata on sahat ma tu hamu. Pasahat ulos siganjang rambu ma hami tu ianakhon nami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Amang raja nami, molo tung pe otik sadia somba nami tu hamu hulahula nami, otik ndang sihataon, godang ndang sipujion. Didok na tua-tua, ndang suda inna bulung sasangkot jadi padia, ndang suda uhum nami manomba hulahula i, nang sibaen nami so sadia. Alani amang raja nami, asa las ma rohamuna. Jadi songon i pande nami, hami nang ro manomba hulahula nami, baen amang gondang somba i. Baen ma songon hata ni situatua, mago di dalam harto, dolok di dalam robian. Horas ma hami na manjalo tu gandana. On pe pande nami, ujungi ma, baen ma sitio-tio, baru ma tasada ni. Dison jongjong do hami hulahulamuna, mulai sian toru sahat tu ginjang, sampe sahat tu tintin marangkup. Lae dohot ho ito, ndang alani hapaluloson on na hupatuduhon hami. Molo hami marpangidoan sian Amanta Debata, na laho sipasahatonna pasupasu na sumurung, mambaen sonang rohamuna, hamuna lae dohot ho itongku. Jala tongtong martangiang hami tu Tuhan i. Ala nunga adong dua tolu angka pahompu nami i. Sai angka tu bisukna ma i, tu ganjangna ma umurna, tu tingkina mangihut on. Molo tung angka di bagasan parsikolaan, sai diparbisuhi Amanta Debata ma tu tingkina mangihut on, dilean ma habisukon dohot hapistaran. Molo mangalului karejo, asi ma roha ni Amanta Debata, sai dapot ma niluluanna, jumpang na jinalahanna. Jadi, dilala roha nami lae dohot ho ito, ba molo tarsingot umpasa, annon pe hupasahat hami, jolo hupasahat hami ma jo ulos sitorop rambu on. Tung torop sian rambu ni ulos on ma torop ni pomparanmu tu tingki na mangihut on. Panjang ma umurmu ito dohot ho laengku, paihut-ihuton ni angka berengki da. Jadi amang parmusik nami. Toga siompu, boru bere dohot bere, sian Sukadamai sekitarna. Jadi, adong do diboto hami ito, ito do lae, kan diboto lae manang na sadia i. Jadi, otik manang na so sadia, na dia taruak, rap do hita i, isi ito lae. Jadi, angka na sitaputenta. Jadi, las ma roha ni ito do lae manjalo i annon. Boti ma. Hamu do naeng tulangmuna parsiandor-andor, hami do tong i ate lae na. Jadi jonok do huta nami so di tano bosi on da. Jadi molo na hujamjam hian angka laengku dison ba. Molo laengku Ompu Sidion ma do, lae si Rita. Jadi torop dope hubereng hamu ate lae da. Jadi unang lupa hamu di bona ni arimuna, na hona kiningan Pasaribu. Jadi molo parsiandor-andor do naeng tulangmuna bona ni arimuna, hami do tong i da. Jala nga hutelepon be bapatua i, dos do ahu dohot tuan aha, ninna do. Jadi i pe annon marhite ulos huboan hami do, i ma dalan ni tangiang nami, sai anggiat ma tong ditumpahi angka Tuhanta pasupasu di hamuna saluhutna ate lae da. Ganjang do hita, dohot sitorop rambu ulos na bolak. Marhite ni ulos i, on ma sian bona tulang marga Samosir, anggiat ma tutu di bolak ulos i, bolak nang kaparnean muna tu joloan on. Di ganjang i, ganjang ma barita horas, ganjang ma barita gabe, jala ganjang umur ma hamu, di torop rambuna i, sitorop na pompar ma hamu. Songon i pe na dipasahat hami angka ulos i, marhitehon tulangmuna Sihombing, hami siampuni, dohonon nami ma, sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, Nga sahat dipasahat hamu batu ni sulang tu hulahulamuna Raja i Bosoboso. Sai sahat ma hita on saluhutna tu panggabean, tarlumobi ma di hamu na dua. Songon i ma sian hami tulang. Amang parmusik nami. Hilala roha. Asa tung tangkas papeop hami ulos on tu gelleng nami on. Baen damang ma di hami gondang mulamula, laos tongtong padomu ma tu gondang sombasomba i. Mauliate ma amang parmusik nami, di olo ni ho punguan nami. Hami tongtong marpangidoan dope tu jolomuna. Asa baen damang ma di hami. I ma gondang liatliat laos tongtong. Baen damang gondang hasasahat ni ulos on tu ianakhon nami on saluhutna. Boga si ompu, mansai las rohangku ito. Jadi molo tung pe na nunga i. Songon i tingki sinulos on, ala ma pinasuna tu tingki na main on. Jaloonmu da laengku dohot da itongku da. Tong ditamba na i pahompu i tu panjang ma umurmuna saluhutna. Asa husorsori hami ma songon na nidokkon ni situatua. Asa sinuan hariara ma inna di partumpuan ni huta. Tu tingki na mangihut on, tamba ni berengki. Tubuhononmu ma anak riris, boru torop, jala tung tangkas ma i donganmuna sahat tu na saur. Asa tong hupadua hali ma bintang manarmiris tu ombunna sumorop di dolok ni Purbatua. Tu tingki na mangihut on ito, tamba ni angka saluhutna i berengki. Tubuhononmu ma anak riris jala borumuna pe holan na martua. Asa hupatolu hali ma, asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat ho sulangsulang ni pahompu. I ma tu hami angka hulahulam, tarlumobi ma tu marga Aritonang. Sahat ma hamu leleng mangolu, jala sahat ma hamu panggabean. Boti ma da itongku dohot da. Amang parmusik nami, asa sahat ma. Baen musik asa sahat ni ulos on. Ganjang rambu sian hamu angka nantulang, nantulang. Saluhutna ma hamu na huari hami. On pe ito, ro ma hami naeng marsomba hu jolo ni raja nami. Alai raja nami dohot angka nantulang, molo tung pe holan tangan marsomba, asa jari-jari sampulu ujung ni siganjang-ganjang. Songon i rohami tulang, angka nantulang hu jolo ni. Tu manganju ma hamu di hami ate. Jadi marbaris hita saluhutna. Marbaris hita sude da dohot angka iboto nami, boru nami, amang pande nami. Asa ro hami marsomba hu jolo ni tulang nami, omba. Tabo suba ba na ringkani ate. Las do rohanami, alai tongtong tamba dung las rohanami, marbungabunga do tongtong tangannami baen hamu. Didok situatua, nuhutur dangkadangka, kadekdek hebeng-hebeng, ro hamu marsomba tu hami angka hulahulamuna, laos mangihut dohot hebeng. Jala on pe nuaeng, ala nunga mangihut, tongtong dibaen hamu marhitehon hebeng. Jala na nileanmuna i ma tongtong hulean hami tu parmusik. Las roham da parmusik. Jala dohononnami ma tu hamuna angka amangboru. Sai gabe ma na niulamuna tutu sinamangibon tu sinurna na pinahanmuna. Sai tongtong purpur magodang ma angka na metmet, pengpeng saur matua ma angka na matua. Jadi molo tung pe na nuaeng songon i jempek ni pandohannami, asi ma roha ni Amanta Debata. Disahaphon ma hita hamuna pasupasu ni sumurung i. Jala on pe di ho ito dohot ho, ito dohot ho laengku. Asa huboto hami ma songon na nidokkon ni situatua. Asa horbo sipingkir tanduk ma inna sisampang na ualu. Ia dibahen ia ni antong manjampal di huta marngalungalu. Saluhutna hata pasupasu na nilehon ni amanta raja dohot inanta soripada. Tung tangkas ma i annon ampunmu martonga ni jabu. Jadi on pe nuaeng hupangido ma hasahatan dohot situatua i ate. Jadi amang parusi nami. Nunga simpul be na nuaeng hupasahat hami na hombar adat ni pargellengon i. Baen damang ma di hami asa didok situatua. Pinahu ma inna sitio binahen tu panguhatan.